Hola, buenas noches. ¿Instalaste Watch Dogs desde Epic Games y está en inglés? ¿Quieres tenerlo en español o en otro idioma, pero no quieres volverlo a instalar desde Uplay? Te enseñaré cómo ponerlo en español. Abrimos el juego para corroborar que se encuentra en inglés. Nos movemos hasta idioma y audio. Y como podrán ver, solamente tenemos los textos en español o otros idiomas, pero no podemos cambiar el audio. Okay, I'm in the lobby of the Merlot. All right, let's do it. Backing in. Como ya escucharon, se encuentra en inglés. Vamos a realizar el cambio de idioma. Vamos a ir a la siguiente ruta. Y vamos a abrir esta carpeta. Dentro de esta carpeta vamos a agregar los siguientes archivos. En este caso, para español. Ya que esta carpeta se encuentra preparada para solamente copiarla, vamos a realizar eso. Lo que está realizando es copiando dos archivos en español para cada una de las carpetas. Ok. Ya se han copiado los dos archivos. Vamos a abrir nuevamente el juego y vamos a probar que ya está en español. Nuevamente nos movemos a idioma y audio. Y ahora ya podemos cambiarlo a español.
Estoy en el vestíbulo del Merlot. De acuerdo, Aiden. Vamos allá. Estoy entrando. Perfecto, ya lo tenemos en español. Pero, ¿de dónde vas a descargar los archivos? Muy bien. Como recordarás, hemos estado creando algunas configuraciones en Telegram. En la descripción de este video te voy a dejar el enlace al canal donde podrás descargarlos. Este es el canal. Y aquí se encuentran los idiomas, comprimidos en RAR. Lo único que tendrás que hacer es descargarlos, descomprimir el archivo 1, que te dejará esta carpeta, la cual, como ya lo hicimos anteriormente, la vas a copiar y la vas a pegar en la ruta del juego. Si tú ya lo instalaste desde Uplay, seguirás la ruta que te indique. Muy bien. Por el momento sería todo. Nos vemos en el siguiente video. No olviden darle like, suscribirse y activar la campanita. Hasta el próximo video.